Lishonile malanga lamahle, lishonile nebenkosi lenhle. Yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa, utetfulelwa umsakato wetitfombe i-Eswatini TV, sibuko samaswati. Libito lami ngingusani Boy ngwakaNcongwane, angihambi ngedvwa, nginambonga wakaDube. Asingene kito tindzaba maswati lamahle, sibuke nati tihloko tato letihamba phambili lomuhla. Nalo lilahle emhlane kubantu kanye nemabhizinisi langawuhloniphi umthetho wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kubhekeke ukuthi ufike ngenyanga yamabasa eminyakeni lotako kuleli umutsi wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kanti-ke bangetulu kwetinkulungwane letine bafundzi lasebatfole umfundzate wahulumende kulomnyaka. Tindzaba. Umhlonishwa Ndvunankhulu Ambrose Dlamini utsi nalo lilahle emhlane kubantfu kanye nemabhizinisi langayilandzeli imitsetfo lebekiwe yekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Ndvunankhulu ukuvete loku emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini etindvuna tembuso eMbabane. Akhuluma emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini endvuna tembuso lapha eMbabane, umhlonishwa Ndvunankhulu Ambrose Dlamini utsi hulumende ukhatsatekile ngekubona emaSwati langayihloniphi imigomo yekuvikela kwandza kwemkhuhlane i-COVID-19 eveni. Ndvunankhulu utsi nalo lilahle emhlane emaSwatini nakumabhizinisi latawuchubeka angayihloniphi le migomo. Lokubuhlungu-ke ukuthi hulumende sowubone timphawu letitsite letingasitihle bekunene esiveni, kutsi kunebantfu noma-ke mabhizinisi noma-ke tinhlangano letitsite lesetikhombisa kutsi atisawulandzeli lemigomo lebekiwe bekunene. Sithi-ke noma sibona kutsi emaSwati lamaningi lomkhuhlane noma-ke lemigomo bayayilandzela, kodwa kusiphatsa kabi kakhulu uma sibona kutsi sekunebantfu lesebaphula bangasalandzeli bekunene lemigomo lebekiwe. Labanye abafuni ukugqoka ema-mask, bayala ukugqoka ema-mask. Labanye siyababona bangena emabhasini nasetimotini bangawafaki ema-mask. Phindze futhi kuyabonakala ukuthi nanayibhola levaliwe bekunene lethiwa kumele ingadlalwa, siyabona ukuthi kunetindzawo lapha seyiphindze ibuya khona. Sithanda-ke ukuthi sixwayise laba betimoto letilayisha sive bekunene, nalaba bafundisi bemasontfo, netindzawo lapha khona abantu batijabulisa khona, nalapha-ke kudlalwa khona imidlalo, kutsi bekunene abalandzele, bente isiqiniseko sekokuthi lemigomo iyalandzelwa kuleto tindzawo leto bekunene, kuze kuthi sive singetutfola lo mkhuhlane. Batawuvele batfole leso tijeziso letifanele. Uma kumabhizinisi bekunene atawemukwa lama license noma ke letimvumo tekusebenza bekunene. Ndvunankhulu utsi hulumende sosakhile izivumelwano nenhlangano yakaphandzela umntfwana, le kuyinhlangano yabomake labacupha ngaphandle kwelive endzabeni yekutfola-ke timphepha tekuhlola umkhuhlane i-COVID-19, njengoba kudzingeka 650 emalangeni. Ndvunankhulu-ke utsi sebavumelene nale nhlangano kutsi batayisebenta njani, hulumende utabambisa kanjani bomake ukuze kutsi bakhone-ke kuchubeka nemsebenzi wabo wekuyawucupha ngaphandle kwelive. Sebatawuphulelwa imali lenganga 650 emalangeni bekunene, sebatawukhipha nje 200 kuphela uma benta bahlolwa noma ke batesta lama test ladzingakalako ukuthi uma baya ngale bomakhelwane bafike babe bawaphethe kuze ukuthi batobangenisa khona. Kunesivumelwano ke lesentiwe emkhatsini welitiko letemabhizinisi lamakhulu bekunene kanye nekuthengiselana, kokuthi sifundza ngasinye ngasinye kanye ngenyanga sitawukhipha abantu labama-200, 200 bekunene. Ndvunankhulu kulo mhlangano uphindze-ke watsintsa nendzaba yesikhwama lesasungulwa nguhulumende sekusita bosomabhizinisi labancane, lekuyimali lenganga-45 million emalangeni. Uphindzeke waphawula nekuthi i-Unemployment Fund seyisite mangakhi emaSwati nekuthi ngamalini uhulumende lasayisebenzisile kubambisa emaSwati lelahlekelwe ngumsebenti nalamisiwe emsebentini ngendzaba yemkhuhlane i-COVID-19. Masekuthethe lici nje ukuthi sakhiwe ngalokuphelele bekunene kuyintokoto lenkulu kwatisa sive ukuthi le migomo yokuthi sitawusebenza njani seyivele isephalamende bekunene masinyane emabhizinisi lamancane atabe aqala kusitakala kuso lesikhwama la khona batawuthatha khona ema-loans lo sikhuluma nje bangu 21368 wabo bonke lesebasithole lusito solo lesikhwama sethulwa esiveni bekunene imali leseyikhishiwe ngu 12 740 794,000 bekunene imali leseyikhishiwe kusita kuhlangabeta lamaswati lalahlekelwe ngumsebenzi. Embikweni-ke leyo thunyelwe indvuna yetemphilo elangeni lelanga lwesibili ngendzaba yemkhuhlane i-COVID-19 eveni, indvuna itsi angu-159 emaswati lalashelwa lo mkhuhlane kungumanje. Tindzabeni teSwatini TV, nginguLington Nkule ngisembabane. Indvuna yetasekhaya umntwana Nkosi Lindiwe itsi live leSwatini ngulelinye lemave lasesifundzeni lesendasi neAfrika kutsi libe nelicebo lelibhalwe phansi lekuvikela nekucedza tindzaba tekubade buve. Indvuna ke ikusho lokho nayihlangene netimbunga eRoyal Swazi Convention Center nomuhla. Live leSwatini latibophelele emigomeni yamhlabuhlangene yekulungisa tindzaba tebantfu labete buve, pheceleti stateless. Indvuna yetesekhaya Mntfwanenkosi Lindiwe itsi live selibalelwa kulasevele ahamba embili ekulungiseni tindzaba tebantfu labete buve. Namuhla indvuna beyihlangene netimphunga eRoyal Swazi Convention Center kukhulumisa tona tindzaba tebantfu labete buve. Indvuna itsi live selivele litivuselele tivumelwano temhlaba tetindzaba tekuba bate buve. Emaphoyinti lamabili kufanele ukuthi endiwe, kwathiwa kufanele ukuthi kube khona umuntu lokhethwako ukuthi abuke nje tindzaba taka-statelessness, bese phindze futhi abuka ukuthi iplan kwentiwa njani, ukuthi kwentiwe iplan letakwenta ukuthi size sifike lapho khona sesite labantu laba-stateless. Livela kangwane-ke selikwentile loko, selimkhethile umuntfu lotaba nguye lotabuka letindzaba leti taka-statelessness. Phindze futhi silive sibe ngilamanye emave lawa-SADC lasatshengisa ukuthi sakayafuna kuyicala le ndlela yokubuka ukuthi-ke abantu laba-stateless bangentiwa njani. Sisebenta-ke nalaba-ke bakamhlabuhlangene bema-refugees, sesivele sesicele ukuthi kwentiwe sitadi lesithite lesitawubuka ukuthi bantu laba-stateless kangwane bangakanani. Sekuvele kucaliwe-ke loko sekuyentiwa bekunene, bakhona lese baphumule babuka ukuthi ingabe bantu laba-stateless bangakanani. Indvuna itsi inhloso yekuhlangana netimphunga kutiniketa lwati ngetindzaba tekuba bete buve nelilungelo lemuntfu lokuba nebuve. Indvuna itsi lo mhlangano utawuniketa sitfombe semigomo yemhlaba live lelatibophelela kuyo lenemitselela etindzabeni tekuba tebuve. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela eZulwini. Indvuna yetemphilo Lizinkosi itsi live leSwatini litaba ingcenye yemave latawutfola umutsi wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19 uma ke sewuphasile. Indvuna ke itsi lo mutsi kubhekeke kutsi ufike kuleli ngenyanga yaMabasa eminyakeni lodako. Indvuna ke ikuvete lokhu nayichaza kutsi ihamba njani indzaba yekutholakala kwelikhambi lekulapha umkhuhlane i-COVID-19 emhlanganweni nebetindzaba emahhovisini etindvuna tembuso eMbabane. Lokwentekile ngama-vaccines, kukhona i-facility lebitwa nga-COVAX lena, kufana ne-group le-international lebuka ukuthi nasavelile ama-vaccines aka-COVID adistributwe fairly, kusho ukuthi abelwe emave ngamave fairly, so that laba banemali labafaka imali ye-research ku-vaccine kungabi ngibo bodwa labagodlako. Nathi-ke silive leSwatini sasayina up kuloko, lapho kusho kwekutsi-ke batasiniketa only 20% we-need yethu, futhi ema-vaccines esitawa-accessa through lo COVAX. Ataba ngu-20, atakhavarisha only 20% webantu eveni. Sivumelwane sithi nangabe sitfola lo 20%, kufuna sicale ngalama frontline workers, kakhulu beka health, bese sibuka naba labanema comorbidities, laba vulnerable kakhulu ukuthi lo mkhuhlane awubathola utababulala, bese sibuka labanye ema workers la overexposed to COVID, kanjalo kanjalo kanjalo. Kunetigaba ke letibhalwe phasi esivumelene ngato. Le trial ke leya ka Pfizer iyentiwa la eSouth Africa. Ngiyathemba ukuthi labanye beni bayibonile 2 or 3 weeks back, ikhombisa ukuthi bayayicala eKZN. Le success lebakhuluma ngayo into womhlaba wonke, kusho ukuthi into across ethnic groups, ikhona nala eSouth Africa. Baka Pfizer nabo bayipart yalo COVAX, bafakile le vaccine yabo kulo COVAX. Kodwa ke kunemave lasite vele batawucala ngawo lapha benta khona lama trials. Asikakhoni ke thina kungena kule trial yabo, kodwa kutawucala kulawo mave lawo, ngoba le research yalama vaccines isengapheli. Bafike at a very advanced stage, kodwa kusengafike ekugcineni kuseba nga-produce, ba-roll out, ithengiselwe umhlaba wonke. Kodwa it's at a very exciting stage la sekucalwa khona kubuka ukuthi batawuproduce lokungakanani. For instance, ukuthi kuze kuphele lo mnyaka nyalo ngaDecember, bafuna babe sebaproducela kangakanani ama vaccines kucoverage abantu abangakanani. So sibheke ukuthi before besibuka ukuthi maybe ngabo June next year sawukhona ukuthola ivaccine yokucala, kodwa sekubuya nganeno lokho. Ngekuva kwethu sekubuya nganeno ukuthi by bo April kuba kutaba khona lokukhona. Lesingakhoni ke kukwenda lebesifisa kukwenda ukuthi nasi sibe yipart yale trial leya ka Pfizer, vesivele singakakhona ingena kuyo. Kodwa ke nasekwabiwa nasi sitawabelwa lama vaccines. So uhulumende is committed ekutheni i-vaccine nayikhona, seyi-available, sitawukhona kungena kuyo, siyisebenzise. Nangabe ku-trial khona, i-trial leseyise stagini lesi-advanced lesingangena kuyo, nayo sitawungena kuyo. Kodwa kwamanje siselayinini lekuthi siyithole i-vaccine naseyi-roll out through the COVAX. Indvuna yetisebenti tembuso Makhosi Vilakati ithi bayengca etinkulungwaneni letine bafundzile sebathole umfundzate kuhulumende, kanti-ke kubheke ukuthi le nombolo ichubeke ikhule. Indvuna-ke ithi uhulumende utawubhadalela labafundzi imali lelinganiselwa etigidzini leti-150 temalangeni, 150 million wemalangeni. Indvuna-ke ikuvete loku emhlanganweni nebetindzaba lapho beyichaza khona kutsi umsebenti wekuhlunga abafundzi labatawuthola umfundzate kuhulumende usachubeka. Sitawucela ke esiveni semaswati ukuthi asibeketelele siyi-ministry. Kwentekile ukuthi last week sitikhokhile tincwadzi tema-award letters taya ema-universities nasema-colleges. Kukhona abantwana labasilele. I-ministry yakuveta ukuthi-ke isengakaqedzi kusebenta, isolo isasebenza. Kukhona abantwana ukhansi banawo lama-points, ayenela kahle, but kubo sekwenteka ngathi awu, yini lengihlala naye ngekhathi e-college, endlini sona i-award letter, mina solo ngide sothatheka ngathi yena soshiyekile kulo mfundzate. Cha, bekunena kusinjalo, litiko lisahlunga nalamhlanje, solo liyasebenza. Litawukhokha nje tincwadzi letinye ngalesihlanu letiya kubantwana. Lesingakuveta kubo bafundzi na kubo batali, phindze sincuse ukuthi vele hulumende akusibo bonke abantwana labangekhathi e-university latabemukela noma latabatfole, latabanika umfundzate. Lokwentekile lonyaka, abantu bemaswati baphase kakhulu. Ngingabekisa nje kama humanities, i-cut off point yakhona kube ngu-31 points. Umbala njani ke lo 31 points? Uthatha the best 5 subjects, kufunela ama point akho usina wabala kwakhele 35. Ngingabekisa nje, ungathola bo B la ngakithi, B uba ngu-7, labo B bakhona bang-5, that is 35. 7 times 5 is 35. So lo mfana loyo ku-early so kahle ke nga-scholarship. Kanti na utoqhamuka nabo 27 points, vele nawuthatha lo best 5, kubese kuba likhunyana ukuthi uthole scholarship ngale ndlela lokubaleke ngayo. But ke singihulumende wembube, kukhona lesisakwenda, lesakulungisa silitiko laka labor, kukulungisa ema universities ko sesiyeva ukuthi awu, bantwana sebagqwala ti sebahlongota kuta eministry, batobuta ukuthi kwente njani. Sithi silitiko laka labor. We available ukuthi singeta kubo bafundisi tabachazela kunekokuthi kulesimo sa COVID ngasuka abantwana ema college bete bayogqwala e ministry. Lokunye lesingakuveta, hulumende bantwana laba award scholarship nje lokusikhuluma nalaba lababukile labavele embi kwakhe ba above 4000. Labo bantwana labo incumbi yabo basitholile le scholarship, but ke siyaphinde siyanxusa ukuthi siyakuveta esiveni ngokuthi bantwana hulumende bantwana kulabo labangu 4000 nje utayibhadala imali enganga 150 million. Abantwana bekuthiwa abantu abendlunkulu, bantwana labe bavele bafundiswa nguhulumende kusukela ekuqaleni. Hulumende kukhona la sakubuka ukuthi utabasita njani nekuqela ke ema-universities ukuthi bantwana labanjalo nalaba labasengekhathi e-universities asebe kume in the meantime loku sibantwana sekungase bayajikiswa babiselwe emakhaya noma kukhona uhulumende la sakulungisa. Kubalulekile ukuthi tinhlangothi letehlukene tibambisane etindzabeni tetekuvakasha kuze kuthuthuke lolu hlangothi lapha eveni. Lokho kushiwo indvuna yetekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati nayivula umhlangano welibandla lelibuke tindzaba tetekuvakasha lapha eveni lobo banjelwe eMountain Inn eMbabane ngalesithathu. Leli bandla ke lakhiwa betekuvakasha, temvelo, emaphoyisa, bemadolobha nebemabhizinisi kulabanye. Leli bandla libuke tindzaba tetekuvakasha lahlanganiselwa kutfola tisombululo etingcinambeni letikhona kutekuvakasha kute kuthuthuke tekuvakasha lapha eveni. Indvuna yetekuvakasha netemvelo Moses Vilakati icele leli bandla kutsi lite nemasu langakhulisa tekuvakasha lapha eveni. Indvuna itsi leli bandla kufanele licinisekise kutsi tinsayeya letikhona kutekuvakasha tiyasombululeka. Ivetile nokuthi tekuvakasha nguletinye letibukwe nguhulumende kutsi tivuse umnotfo welive. Ngokuthi sihlangane namuhla kuyintfo lenkulu ngoba sisuka kuma ministries lehlukene, sisuka kuma parastatals lehlukene, kepha onke asebentela indzaba yokuthi tekuvakasha singatenta tithuthuke kanjani. Noma ngabe ukuliphi litiko, noma ngabe wenta njani, lokwentako kuye kusite kutekuvakasha. Kungaba tindzaba temgwaco, kungaba tindzaba tekungena emabhoda, kungaba tindzaba temavisa, kungaba tindzaba tekuthi labantu baphatheke njani. Konke lokho kwenta ukuthi tekuvakasha tiyembili. Study lesike sentiwa nyalo eminyakeni lephelile sithe tekuvakasha lakithi setifaka lokusikhombisa ekhulwini, lokusho ukuthi 7% to the GDP yalelive. Lokho kuyakhombisa ukuthi uma sitibambe kahle letekuvakasha umnotfo ungakhula. Kulamanye amave tekuvakasha setifaka cishe bo 20% kuya bo 30%. Kunalamanye amave ke vele lang 80%. Akubuke nje letekuvakasha kuba ngiwo lalethi lenta umnotfo walelo live udlondlobale. Indvuna itsi kubalulekile kutsi tonke tinhlangotsi tibambisane kutekuvakasha kuze live litawukhuluma ngavilinye etivakashini nakukhulunywa ngetindzaba tetekuvakasha lapha eveni. Indvuna ibese ibophelela litiko layo ekuhambiseni embili tindzaba tetekuvakasha ephalamende naseveni. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi itsi indlela lensha letholakele yekuvikelisa ligciwane HIV itawusita ke kufeza liphupho lebetemphilo kutsi leligciwane liphele nya lapha eveni. Indvuna ke ikusho loku nayetfula umjovo lomusha lowatiwa ngekutsi iKepler losabuketo lotawusebenta kubomake kutsi bangalitholi leligciwane. Live lakaNgwane liyingcenye yelicwaningo lelacala ngemnyaka wa-2018 lolufaka ekhatsi lamanye emave e-Afrika lolwatiwa ngekutsi HPTN 084 lelibuke kutsi besifazane babe nendlela lenye yekutivikela ekutfoleni ligciwane le-HIV and AIDS. Kulolu cwaningo litiko letemphilo lisebentisene nenhlangano lebuke kuhlela temndeni iFLAS kanye nenyuvesi yelive leColombia ehlangothini lwetemphilo naletinye. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi ithi lolucwaningo luyimphumelelo njengoba sekutholakele umjovo lotawusebenta kangcono kuneliphilisi lebelisebenziswa bomake kuvikela ligciwane le-HIV and AIDS. Ema-results elicwaningo belwentiwa lekubuka indlela lensha yekuthi bomake bakhone kutivikela ku-HIV and AIDS. Le ndlela lena ikhanzeke ukuthi ikhombise ukuthi kunoku besinako lokuliphilisi lawa bomake bebakuthatha njalo njalo ngelanga lebativikela ngako. Lo mjovo lo lebawubuka lapha wona usebenza kahle kakhulu kunaleli philisi. Bathi usebenza kahle kakhulu kangangokuthi kungaphinza phindwa kuze kube imfica lokusebenza kwalomjovo nawubuka kuleli philisi. Lolu cwaningo lwecala lapha eveni nga 2018 lwendiwa lapha eveni laseSwatini nakulamanye emave lasithupha onke lamave asaphelele asikhombisa across Africa lawa bewenda lolucwaningo lolu. Umqondisi wenhlangano lebikwe ukuvikela ligciwane le-HIV and AIDS lapha eveni Khanya Mabuza uthi kuyathokozisa kubona live leSwatini lithola lelinye likhambi lekulwa naleli gciwane. So when we heard the good news that Eswatini is part of the countries to pilot the study, we felt, no, we are really honored. Today we are more than honored. We feel so excited. There is nothing better than getting a new intervention on prevention. Litiko letemphilo likhutsata besifazane ukuthi bachubeke ngekusebentisa liphilisi kuvikela ligciwane le-HIV and AIDS njengoba lo mjovo usengakabi khona, kepha uma sewutfolakala etibhedlela sive sitawatiswa ngendlela lefanele. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta eMbabane. Indvuna yetekuvakasha netindzaba temvelo Moses Vilakati ikhutsata emaSwati kutsi afake ticelo temali lebuya e-Development Bank of Southern Africa. Kanti-ke le mali lena ivuleleke labo labatawufuna kwenta imisebenti lehambisana nekonga imvelo. Indvuna-ke beyinemhlangano namuhla nebaka-DBSA ngendlela yetebuchwephesha iZoom. Kulomhlangano kuvelile ukuthi live leSwatini lisesemuva kulawo lafake ticelo telusito lwemali lebuya ebhange le-Development Bank of Southern Africa. Lamave afaka ekhatsi lona leSwatini, South Africa, Lesotho kanye neNamibia. Indvuna yetekuvakasha netemvelo Moses Vilakati itsi bosomabhizinisi bemaSwati labaseluhlangotsini lwetemvelo abafake ticelo talemali kungakavalwa lifasitelo lekufaka ticelo nakuphela lenyanga. Kakhulu bakhuluma tindzaba tekuthi bangabasita bosomabhizinisi nga-30% waleyo investment, bese bayakwati kuyoboleka lelo lomunye 70%. Lamabhizinisi lahambisana nalo GCF, lo Green Climate Fund, lafaka ekhatsi bo renewable energy, lokusho ukuthi bo solar energy lesuka mhlambe emantini, mhlambe lesuka emoyeni, i-wind ne-sun ne-water energy, bese kuba ngileminye imisebenzi lengaletha mhlambe timoto letiletha letikhokha tintuthu letincane, ngoba nyalo sekunenkinga yalesibhakabhakeni sekukuthi tintuthu letinyenti tichamuka kuto letindzaba tetimoto. So imisebenzi lenjengaleyo lele bathi bahambisana nayo embili. Leminye ingafaka temahlathi, ngoba nawo ayasita kuleti ndzaba tekuguquguquka kwesimo setelitulu. Besithi besihlangene-ke lapha ukuthi lo msebenzi sesiwuthi sevele laba DBSA sebathi ba emaSwati sanga-applya. Indvuna ithi i-DBSA itawukhipha imali lefikako ku-170 million wamadola aseMelika kubambisa bosomabhizinisi kulolu hlelo lwe-Climate Finance Facility. Indvuna ithi likhulu ligalelo lelingadlalwa bosomabhizinisi labatimele temvelo. Indvuna iphindze ithi le mali lena itawuzuza live na wonke umuntu njengobe ibuke tindzaba tetemvelo, kantsi lokhu kutawakha ematfuba emsebenti kufake nesandla ekuvuseni umnotfo. Tindzabeni Eswatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Sitawutsatsa likhefu lelifishane, emaSwati lamahle, sithi kuyawunatsa emanti, nasibuya tindzaba sichubeka nato. Ungabukela ke Washa Umkhukhu every Sunday nga 3 p.m. Usavulele umsakato wakho wetitfombe iEswatini TV, kantsi ke leti tindzaba tensimbi yesikhombisa. Nasandza kuzivulela, siyakwemukela. Indvuna yelitiko letempilo Lizinkosi itsi kuyatfokotisa kubona kutsi linani lebantfu lesebati simo sabo sengati lapha eveni lisetulu, kepha-ke live lakangwane kuze lincobele ligciwane kubalulekile kutsi sive sonke semaSwati sibe sesati-ke simo saso sengati. Intuna-ke beyikhuluma ngesikhatsi idvumisa kusebenta losekwentiwe tisebenti tetempilo kanye nawo wonke emaSwati kulwa neligciwane le-HIV. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi ithi live lisalwa neligciwane i-HIV and AIDS, kumcoka kutsi emaSwati onke abambisane, bantfu babe nelwati kutsi nanoma ulitfolile leli gciwane uyakhona kuphila njengabo bonke bantfu, kepha lokumcoka kakhulu kutsi emaSwati atiphatse kahle, bativikele ngato tonke tindlela letikhona kutsi bangatfoli leli gciwane. Sifo lesi lesesihluleko sesayensi kutsi solo i-vaccine lengiyo ingefiki, ngiko lokhu solo sisekuphele, solo siphila naso 36 years later. Sifo lesi lesenoma sekutholakala emakhambi ekwelapha, satikhandza ukuthi imitimba yethu iyashintsha. Kungako kubalulekile ukuthi sitibuke thine, sibuke imitimba yethu, sibuke ukuphila kwethu, ngoba this is the only gift we have from God, impilo, and He gives you just one body. Akumangalisani lokho bese ufuna uphile nayo. Kukhona-ke laba banale HIV and AIDS 36 years ago labasaphila nalamuhla, labanye bantfu babo bayaphila lamuhla, labanye batukulu babo bayaphila lamuhla, labanye bomakhelwane babo bayaphila lamuhla, bangani babo, tihlobo tabo, ema-colleagues. Yingako kuyindzaba yethu sonke, sithi mimi nawe, kude losalako kule ndzaba. So nasilumeka lelikhandlela lamuhla kukhumbuta nje. Umcondzisi wenhlangano lebuke tindzaba tetemphilo yetisebenti tembuso Sandile Msweli uthi kubalulekile kutsi emaSwati akhumbule kutsi ligciwane le-HIV and AIDS lisekhona ngisho kulesikhatsi semkhuhlane i-COVID-19. Okumqoka ngiloko ukuthi sathi ukuthi sigubha leli langa leli nje, sithi one, sathi simo sakho, ngoba nalonyaka sobe sisho njalo. Uma ngabe solo mangabe nje lokusimelana ukhona longathi isimo sakhe utokele ngaphandle, ufuna ngawe uyasathi isimo sakho, sathi isimo sakho, uthi usathi isimo sakho bese sowuthatha konke litiko letempilo lelitakugcizelela ukuthi usaphila nayo i-HIV, wenda kanjani. Live lakangwane selineminyaka lengama-36 solo lilwa neligciwane le-HIV and AIDS, kanti-ke ngeminyaka wa-2022 kuliphupho kwelitiko letemphilo nahulumende wakangwane kutsi sive semaSwati sibe silincobile leli gciwane. Etindzabeni kubika temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta, eMbabane. Emalunga ephalamende ayakusekela kwakhiwa kwesakhiwo lesisha sephalamende lesitawubita imali lecishe ibe ngu-1.7 billion wemalangeni. Emalunga-ke atsi lesakhiwo lesikhona nyalo sakadzeni, njengoba-ke sakhiwa ngabo 1967, kantsi-ke futhi sesincane. Emalunga-ke ecwayisile noko ngekusebentiseka kahle kwetimali letitawubolekelwa lesakhiwo. Amalunga ephalamende endlu yabayesikhulu ahleli namuhla endlini akhulumisa yona indzaba yesakhiwo lesisha lekufanele sakhiwe sephalamende. Imali-ke letawubitwa imali yalesakhiwo itaba ngu-1.7 billion emalangeni. Le mali lena-ke itawubolekwa khona ebhange laseNdiya, kanti-ke itawucala kubhadalwa ngemuva kweminyaka lesihlanu. Emalunga-ke ephalamende akhombise kuyesekela-ke indzaba yekwakha lesi sakhiwo. So Speaker, siyacela ukuthi tindvuna tembuso setiyele ngaphandle, tibuke ukuthi bantu bafuna basiteka lenjani. Simo sibi lengaphandle, bantu bayidzinga i-service delivery. Siyacela bahlonishwa, ngisho uyakusapota lokho sakhiwo lesakhiwo, futhi-ke besingenteka kahle ukuthi sisebe kahle, sitawubuya sesikhathi sesikhona. Kakhulu ngayo, Speaker, ngile indzaba yemagundvwane. Ukuthi asikabheki ukuthi bese kuba nemagundwane kule mali le. Asikayibheki futhi ukuthi iya-escalate kulele kiko lokho. Sawuze sefike ekutheni periodically kufuna abuye executive atote kuyo i-sessional committee ukuthi umsebenzi sowuhambe sowula kwenteka naku kwenteka naku, singaboni lesibone emva. Lolu thando labanalo ngiko, Mr Speaker, namhla bathite against all odds, noma kumadima, kepha le bill itawuphasa. Basho njalo, Speaker, ngendzaba yokuthi bayati ukuthi emaSwati kusasa tathi umabuka emuva athi sakhethe emadvodza nebafati labaphilako lababona kwekuthi uma badileya ngekwakha nasakhiwo kusho ukuthwala umthwalo ongeduku kwemandla. Emalunga ephalamende avetile kutsi ngemnyaka wa-2018 live lengeta tinkhundla letine kanye nabomake labane labamele tifundza telive. Athi iphalamende iphindze ibe nebantfu labanye labasebenta kuyo, lokwenta kutsi lesakhiwo lesikhona sikhombe kuba sincane. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela ephalamende. Malanga lamahle, kulesikhathi samanje sitawubukana ngombiko lophuma etiko letempilo ngemkhuhlane i-COVID-19. Bange-20 bantfu labatholakele kutsi banemkhuhlane i-COVID-19 lomuhla kuleli, lesekubeka-ke sibalo semaSwati lanalo mkhuhlane ku-6044. Bangu-163 labalashelwa lo mkhuhlane, bangu-5744 lasebaluleme kuwo, kantsi-ke bangu-117 lasebasishiyile emhlabeni. Ngetifundza, sifundza sakaManzini sinemaswati langu-2694 lanalo mkhuhlane, Hhohho yena una 2298, bese-ke kutsi Lubombo lona luna 543, eShiselweni bangu-509. Sichubeka nato tindzaba. Kunatsa tshwala, kungetsembani nemona kulabatsandzanako ngulenye yetimbangela lebhebhetela ludlame nekuhlukubetana lapha eSwatini. Lokhu-ke kucuketfwe ngumbiko welucwaningo lolwentiwe yinyuvesi yaseSwatini nelihhovisi leliphini landvunankhulu. Inyuvesi yaseSwatini ngakusebenzisana nelihhovisi leliphini landvunankhulu yente lucwaningo lwekubuka lizinga lekuhlukubetana neludlame lapha eSwatini nalokubhebhetela loku lokubili. Lo mbiko ukhomba kutsi lizinga lekuhlukubetana lisetulu impela lapha eSwatini. Dr Sonene Nyawo, lobekahola libandla lelihlanganisa lo mbiko, uyachaza ngesimo selive ngekuhlukubetana. Kule individual level ke sathola ukuthi lokuhamba embili ekubangeni i-violence i-alcohol and drug abuse. Bantfu bayanatha, bayenta konke lokhu, bayabhema, bese sebayahluleka kuticontrola uma ngabe sebakwatile noma kumbe sebakulesimo lesi. Sathola-ke ukuthi ihamba embili loyo le alcohol and drug abuse. Sathola lokunye ukuthi i-unemployment, i-level of education, nalokuthi ukhanze ukuthi umuntu uhlala ane-weapon ekhaya, ibe siyamlinga lokuthi akavele bese sowuyahlukumeta. Lokunye lesakuthola at an individual level ngilokuthi nje bantu bangabi nelwati lolwenele ngendzaba yemthetho nange-justice lekhona lapha eSwatini. Lokunye-ke sathola ukuthi kuba indzaba yetengcondvo, lokufaka ekhatsi bantfu kungakhoni kutimeneja nje i-anger. Umuntu ukhanze ukuthi sotawuvele bese sowukwata kakhulu aze ente nalokungakucabanga. I-level yesibili-ke, Msibi, kwaba i-relational or family level. Lapho-ke sakhanza ukuthi lama-drivers abangwa ukuthi i-abuse ne-maltreatment during childhood. So umntwana loyibonile lentfo le-abuse ekhaya asemncane, naye uye akhulile bese ufuna kuyena. Lokunye lokucuketfwe ngulombiko ukuthi bobabe solo bayesaba kubika kuhlukubeteka, ngoba nasemaphoyiseni uma bayobika basabukwa ngalelo liso. Lokunconywe sive ukuthi emaphoyisa afundziseke ngekusebenta emacala ekuhlukubetana, netiteshi temaphoyisa tibe khona live lonke, kanjalo nesintfu nemihambo yesiSwati engengcelelwa yimphucuko, kulahleke tindlela tesiSwati ekwenteni tintfo. Etindzabeni nginguGiyane Msibi ngisekwaluseni. Letinye titfombe titfolakele ku-inthanethi. Asikuvusele siphindze sikwamukele etindzabeni tetemidlalo. Umceceshi wesithebe samhlekazi Bongumusa Mdluli uthi kungadlali imidlalo leyanele yekulungiselela lemidlalo yeCOSAFA ngiko lakangathi-ke kubendele phansi. Mdluli bekakhuluma ngesikhathi lelicembu libuya kule midlalo yeCOSAFA yabomake ebeyidlalelwa eNingizimu Afrika. Sithebe samhlekasi lokusehluleka kuchubekela esigameni lesimkhumula jezi wendzebe yeCOSAFA yabomake endzebeni lebeyidlalelwa eNingizimu Afrika. Lelikhethelo lakhona kuncoba munye umdlalo walo neComoros, kanti lakhala phansi kwiNingizimu Afrika kanye ne-Angola, lokwalibona licetha lesithathu kuyo eGroup A. Lelikhethelo selibuyile ekhaya lekathi umqeqeshi walo Bongumusa Mdluli kungabi nemidlalo leyanele ngiko lokubentela phansi nabongenelela imidlalo lenjengalena. Kakhulu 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 kuba ngilo ukuthi masibuyako ukhanze ukuthi asichubeke, ukhanze ukuthi sitaze simele engcenye kuze kucale lenye i-tournament. Ngiyacabanga kwami, ngicabanga ukuthi ngiloko ngathi masingachubeka nje, maybe silungiselele sihle, silungiselela maybe kanye ngeliviki, maybe 2 days ngeliviki nje, kube kuchubekela phambili. Ngicabanga ukuthi singagcina sinayo i-team leya phambili lelungele, ngoba kwanyalo vele ukhanze ukuthi siyaphuta lokucala lokulungiselela, but nje isikhathi cishe bekufanana, ngoba onke ama-teams nawo abe nesikhathi lesincane lesifananako. Singeke bese sesikhala kakhulu ngesikhathi nanani nanani nanani. Ngicabanga nje ukuthi sizamile, but nje kwalile ekugcineni. Kapteni welikhethelo Nokuthula Dlamini uthi lamanye emave sekasezingeni lelisetulu kunabo. Sibadlali singathi lo mdlalo siwukhanze obekanconywana, bekungafani, but vele ay no, ba-professional kakhulu abantu besidlala nabo. Kufuna ngathi nje sizame ukuthi silungise ngala ekhaya before sihambe siyo-compete. Nokuthula uthi nemithetho-ke lebeyiqinile ngendzaba ye-COVID-19 baphathamisile indlela thite, njengaloku bebangakhoni kuhamba kahle besaba. Mdluli uphethe ngekuveta ukuthi kunengi labakufundzile kule ndzebe labathemba batokusebentisa nasemidlalweni leminye leyetako. Lobekela umsakato weSwatini TV temidlalo, ngiphathiswe Msibi, eMbabane. Masoda amahle, sivumelene sibeke phansi tensimbi yesikhombisa, kanti-ke singakahambi asibuke nathi inhloko tato bedihamba phambili lomuhla. Nalo lilahle emhlane kubantu kanye nemabhizinisi langahloniphi umthetho wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kubhekeke ukuthi ufike ngenyanga yamabasa eminyakeni lotako kuleli umuthi wekuvikela umkhuhlane i-COVID-19. Kanti-ke bangetulu kwetinkulungwane letine bafundzi lasebathole umfundzate wahulumende kulomnyaka. Nine benkosi lenhle, tigucala tensimbi yesikhombisa, tensimbi yesiphohlongo titawulandzela. Sitanishiyane nelizinga lekubanza nekushisa lemadolobha akithi lakhetsiwe lakusasa. Sinkosi ayitsele umusa emakhaya, nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.